tanda tak baik diterima. Berita kehilangan putih bungsu diculik orang. Juga kematian Imbang Jaya menjadi persoalan. Basa Ampek Balai, bagaimana perkara begini boleh terjadi? Bunda kandung, Cindo Mato kita hantar sebagai utusan tanda putih hati Pagaruyung ke Sungai Ngiang sempena perkawinan putih bungsu. Yang itu semua di luar tugasnya. Sudah tentu Raja Muda akan datang mencari anaknya. Bagaimana pula kita harus dipertanggungjawabkan dengan perkara ini? Basa Ampek Balai, segala keputusan dalam tangan Basa. Kalau Cindo Mato datang bersama putih bungsu, bukankah itu juga termasuk dalam keputusan Basa juga? Itu keputusan Cindo Mato sendiri, Bunda Kanduang. Bagaimana pula dengan kematian Imbang Jaya? Adakah itu juga perbuatan Cindo Mato? Bunda Kanduang, enggak ada pesan dari Cindo Mato supaya dia bertolak. Ku dengar bunyi gantos si Gumarang. Adakah Cindo Mato yang pulang? Ampun, Bondo. Cindo Mato sudah berada di laman istana. Suruh dia masuk sekarang. Baik, Bondo. Mari, kita berkumpul di singgasana. Silakan. Sini, putih bungsu. Dan tuanku. Cindo Mato. Putih bungsu. Apa artinya? Dayang, bawakan putih bungsu masuk ke dalam. Cindo Mato, kamu ditugaskan ke Sungai Ngiang sebagai utusan tanda putih hati Pagaruyung sempena perkawinan putih bungsu. Sekarang putih bungsu dilarikan. Kau bawa dia kemari. Harap kau bicara, anakku. Tak sepatutnya di depan Basa Ampek Balai kau membisu. Kerana kami semua di sini ingin menolongmu. Cindo Mato, ucapkan kebenaran. Walaupun lidah akan dipotong sekalipun. Cindo Mato, apakah kau sudah kurang mendengar sekarang? Jawab pertanyaan Basa Ampek Balai. Kerana kamu membawanya datang kemari, kami semua menanggung akibatnya. Dan nanggung malu. Katakanlah apa yang sepatutnya Cindo Mato. Seperti yang dijanjikan. Seperti yang diminta Basa Ampek Balai. Cindo Mato, kamu tunggu apa lagi? Aku telah ditugaskan oleh Bunda Kanduang untuk menghadiri majlis pernikahan putih bungsu dengan Imbang Jaya. Tugas itu telah aku laksanakan dan aku telah pulang dengan selamat. Bagaimana dengan putih bungsu? Apa salah ke aku jika putih bungsu ingin mengikut aku kemari? Kita semua tahu bahawa putih bungsu adalah tunangan dan tuanku. Cindo Mato, kenapa dia mau saja dia bawa ke sini? Sedangkan malam itu dia jadi pengantin. Siapa yang berkata begitu, Tuan Kadi? Apakah Tuan Kadi punya bukti dan saksi? Cindo Mato, perkahwinan itu dilangsungkan 3 hari menjelang purnama.
Apakah Tuan Kadi tahu waktu bila aku sampai di sana? Bagaimana kamu boleh lepas dengan Bukit Tamun Tulang yang terkenal dengan ganas yang mengerikan? Setiap siapa yang melalui Bukit Tamun Tulang, tidak ada yang hidup. Memang mengerikan, Datuk Bandaro. Jika ada yang berkata begitu, dia tentu di antara orang-orang yang terselamat dari laluan Bukit Tamun Tulang. Aku mungkin terselamat kerana doa-doa yang baik dari kalian semua. Cindramata, kau jangan mempersenda-sendakan kami semua. Ini bukan soal doa. Ini soal maruah. Jawab pertanyaan kami. Bagaimana kau boleh bawa Putih Bungsu kemari, sedangkan dia dikawal ketat dalam majlis? Tentang Putih Bungsu dikawal ketat, aku pasti Datuk Indomo juga tentu tidak sanggup untuk mencari saksi, bukan? Lalu bagaimana kamu membawanya datang kemari? Jika Putri Bungsu sendiri yang memang mahu kemari, lalu berjumpa dengan aku di jalan, apakah aku harus menolak berjalan dengannya? Kamu jangan mempermain-mainkan kami. Aku tidak mempermainkan basa-basa semua. Apalagi dalam keadaan seperti ini. Jadi bagaimana dengan persandingan perkawinan Putih Bungsu? Lah, Putih Bungsu kan bersama denganku. Masa bila dia kahwin? Kan kamu ditugaskan untuk itu. Benar. Tapi apakah Tuan Kadi punya saksi yang majlis perkahwinan itu berlangsung? Cindramata, seluruh negeri ini tahu. Tuan Kadi, tadi katanya Datuk Bandaro bahawa laluan Bukit Tamun Tulang menjadi halangan negara kita dengan dunia di sebelah sana. Negeri mana lagi yang boleh menyampaikan berita-berita seperti ini? Cindramata, apakah kamu tahu yang Imbang Jaya telah terbunuh? Jawab! Kenapa kamu gugup? Adakah juga kamu mengetahui tentang kematian Raja Imbang Jaya? Kalau seorang raja terbunuh, apakah kita tidak merasa simpati? Sebagai manusia biasa, aku juga berasa sedih, simpati kepada kematian. Tidak kiralah kematian itu datangnya dari seorang raja ataupun rakyat biasa. Cindramata, Nanti. Mengapa Basa Ampek Balai selalu mencari jalan untuk memerangkap aku? Maafkan aku, Bunda Kanduang. Sidang ini tujuannya hanya satu. Memerangkap aku dengan penuh kecurigaan. Tuan Kadi, Datuk Bandaro, Datuk Indomo, Tuan Mangkudung, buatlah keputusan apapun. Aku tidak akan meneruskan sidang ini lagi. Kerana kalian semua ingin menghukum aku tanpa bukti dan saksi. Maafkan aku, Bunda Kanduang. Tidak sepatutnya seseorang yang baru balik dari tugasan yang berat terus saja dituduh dengan pelbagai-bagai tuduhan yang tak masuk di akal dengan alasan menjaga nama baik dan simbol keadilan. Aku minta diri dulu. Cindramata, Dia hina pertemuan adat ini. Basa Ampek Balai dimalukan. Kita serahkan kembali kepada Bunda Kanduang sikap Cindramata yang tidak beradat. benar Bunda. Dia harus ditangkap dan dipenjarakan. Biar ini jadi satu pengajaran bagi dia. Kalau Basa Ampek Balai telah memutuskan begitu, aku tinggal menjalankannya. Jubalang, Ya, Bunda. tangkap Cindramata dan penjarakan. Baik, Bunda.